Tunin jong thusim khat ana sei kit u hitin. Thusim isei ding u chu ahile, kelcha ho hung kondohna thusim khat ana sei u hite. Masang laiyin, Sahsolam gamkai, Moab gam sunga thinglhang khopi lentah khat ana umin ahi. Nungah gollhang, chapang khangdong chule tehse ana tamin ahi. Khosung chu ana choh thetnin anomin, khomiten koima umna lam hepha louvin ana khosa uve. Hiche Moab gam sunga chun ju le va atamin, pahcha jong jat namkim apah in, amol alhang akichoiselin, mihemte ngaichat jouse akimselin, avahlut jouse mondenna mun, gal le tol kiti kihetphah louna mun chule khokung lui tah khat ana hi. Akho gal langa chu Naga ho jalen tah a achennau gamsung ahi kit e. Agam alet jeh chun Naga ho bolna vangkho toh chun akivang gamlhat thimin ahi. Moab gam kiti hi kai le don kiti kihetphah louna, koima thunoiya umlouna, jangphaisa banga jalen tah a lenna gam tina ahi. Hiche thinglhang kho nomtah a chun mi tampi ana cheng jongle, golcha kivop thei tah pasal gollhang ni ana ume. Amani kivop thei dan chu mi jousen kidang asauvin, adatmo lheh jing uve. Khatpa chu khonah langa cheng ahin, khatpa chu khoto langa cheng ahi. In kinai lhon jong ahipoi. Aneo lai lhon a pat in thangkam pelson kiti ho ahin boipi lhonin, atamjon gammang lah a hinkho ahin mang lhon e. Thingpoh, tuikhai, changsuh, lhomlhang, vailou konkhomna, heijam sap, chule somge khom kiti ho adonse lhon lou jeh in, a inkoten ahouset jing lhonin ahi. Ahinlah, voh le hil a kidoi ding chi ahi lhon lou phat in, a insung miten jong ana moh vet tauve. Koima hil louvin thangkam pelson dan athem lhonin, tehse hon kidang asauvin ahi. Amanin aha boipi pen chu thangkam ahi. Jucha, vacha, vagih, vengke, pohna ding, mechang thang, vacha neo ho pohna ding, thom thang, bui thang, khochep thang, koldo thang, pelchep thang chule adang dang ana boipi lhonin ahi. Chapang dang toh jong akivop lhon poi. Amel lhon ahoijin, vetnom le lungset set aum lhonin ahi. Phat le nikho, kum le lha ache chen, amani jong gollhang lhingset ahung hi lhon tai. Tehse hon ana ginchat bangun, mi hoitah, mi chingtah, mi feltah, mi hattah chule mi hangsan tah ahung hi lhon tai. Kichat tijat kiti ahe lhon poi. Gollhang khangdong sunmelpu ahung hi toh lhonin, thangkam pelson ahin nungsun lhonin, gamlen sakap sadel bouseh ahin boipi kit lhon tai. Meichang, meilou, meithel kiti ho akisuhtup lhonin, nisih le gamlengin ache khom ji lhon e. Nikhat jong kicholdo louvin, selpi vaikon atho lhon tan ahi. Gamlen, samat, sakap, sadel kiti hi amani boipi pen chu ahitai. Sapi samang akap lhonin, nisih le sakap louva ahung kile ni lhon aum ngai poi. Sapi samang tampi akap lhon ho gah min phah thei chu Sachung, Jangsel, Humpi, Keipi, Gamsakol, Gamsel, Lutnu, Vompi, Sagol Ngalchang, Saju, Vompi kiti ho hi atamtha pen lhun chu ahi. Saipi samang, salen tahtah ho hi nisih lomlom a akap lhun vang chu ahi deh sam poi. Sapi samang amu jou lhun lou, nikho jongle sa neo neo ti khu, sakhi, sasan, keipong, sajo, sapeng, sasan, keipong, saphu, salei, leikheu, jong, guldu, ngao, kei-ahsi, valup kiti ho vang chu nisih nisim tabanga akap jing lhun in ahi. Vang anei lhun lou ni jongle vagih vengke beh ahin polut tei ji lhun in ahi. Asakap asatha lhun thu le ahat dan, apil dan, afel dan lhun thu chu muntina akithang tan. Mitin seiphat le pachat ahung chang jing lhun tai. Khosung haosapun aloppi lhun in silchal khat athat in, khomite toh anekhom uvin mipi masanga pachatna thu tampi aseijin ahi. Haosapu hin chanu ni bouseh aneijin, chapa neilou ahi. Alungthim in, kachate ni toh kikichensah thei le ti hi ama lungngaito khat chu ahi jinge. Ahinlah akidei, akingaimong ahilou jeh uvin, upai aum kit pon, namphu a kichensah ji jong um kit theilou ahi. Alangkhat a gollhang teni jong haosapu chanu teni chu athim lungset kit lhun in ahi. Kidang tah kit khat chu ahile haosapu chate nin jong hiche gollhang teni bou chu sun le jan a agelgel jing kit lhun in ahi. Gollul laiya chaga genthei khat in haosate chanu gahel ding kiti chu thil hahsa tah ana hi e. Ni le lha, phat le nikho chule kum kihei chin ache dungjuiyin, lholhun kut manna ding tohgon loupi tah in ahin nei tauvin ahi. Hiche kum chun chang le mim, muchi chivo ahou thei jun, neh le chah aning jen jun in ahi. Meithai chaga ho jong akham kham a, simbeng chang noiya alam pet abang jing un ahi. Kut mang dingin khosung nungah gollhang, nupi upa, nunao chapang, meithai chaga chule tehse hon jong kigotna lhingset anei cheh tauve. Vangphat umtah in kut ni loupi nikho ahung lhun ding kon chetna chun, gollhang gamleng tenin jong ngalchang tuh 12 khat le sajuh chal lentah khat ahin kap lhun tai. Amanin jong kut golnop kipapina jalin, homphal tah in asakap lhun chu man beijin ahin tohdoh lhun tan ahi. Haosapun ajahdoh phatnin akipah behseh in, aman jong silchal lentah khat ahin tohdoh kit tai. Sun nilhum jan khovah in, nunnop tangkho jaila a-oi jun lamkol aphut uvin, kipah tah in heijam asamun, hanla asauvin ahi. Kut chu anop val jeh in anikho asuhsao be uvin, ni thum kijomin abol tauvin ahi. Ju le sa, neh le don ning jet in abol un, sun ting le kichep golset jat chom chom abol un, koima umna lam hephalou khopin kut chu amang tauve. Nungah hon gollhang teni chu ponsan dup asilpeh uvin, delkop akoppeh uvin, tucha asompeh uvin, aluchang lhuna muvan laimul atun atahpeh un, saipikhup le thangnang pon asilpeh un, lamkol sunga alampeh uvin angong koijun ahi. Gollhang hon ging demdum, choh demdum in, khongpi dahpi achom uvin, upa hon pengkul le gosem amut uvin, nupi hon lhemlhei asat ging kit un, tehse hon kipa vetsahnan meithal akap uvin ahi. Sun ting le kichep golseh kitetna jat chom chom ti chu kangkap, tingkho, lhaichop, kungkal, khao kiluitet, songse kiti abol un. Hat kitetna jat chom chom jong abol un ahi. Gamleng gollhang teni chun kitetna jouse a hatman kipaman tampi akisan lhonin ahi. Ngalchang kappa chun haosapu chanu alenpen nu bou chu guhthimin avelhi jing tai. Sajuhchal kappa jong chun aneoja nu bou chu amitseh in avelhi jing kit tan ahi. Alangkhat a haosapu chate ni jong chun amani ahin vettoh kitoh chet chet in ahin ve kit ji lhon e. Kamdam onema thimthu khao banga sutkhoma, kamdam onema thimthu khao banga sutkhomna mong aumlou vangin, silunggu in kihetthemna anei tauvin ahi. Phatche dungjuiyin kut golnop loupi tah jong chu akichai kit tai. Haosapu chanu teni le gollhang teni vang chun kum lhung keiyin kut golnop kibol jongle chimlou diu dinmun in aum tauve. Khosung miten nom asa val un, kut golnop pul chu adou cheh tauve. Ahinlah, kou kit theilou lungset um phatche sa ho chu settui bangin alungmangin kou kit thei ahitapoi. Gollhang teni jong nidanga agamlen ngailhun bangin gamlen sadel akipan kit lhon tai. Naivel dunga gamsa alhom jep jep phatnin, amani jong mun gamla thim tah, Naga ho gamsunga gamlen ding lungtup anei lhon phatnin, meichang, meilou, meituh, chemcha kiti ho bulhing setnin akigontup lhon tai. Hiche jan chun ngalchang kappa chun janmang kidang tah khat aneijin, ajanmanga chu hiti hi ahi. Aloipa sajuh kappa toh gamlenga che che lhon le vadung khat ana umin, hiche vadung tui chu ani deh duh jingin, abang le thisan bangin ahung san dup jeju jin ahi. Anoh galkai got lhon le pholou helouvin tui chu ahung soh in, aman ajep le ajep galkai tan, aloipa sajuh kappa ahin jep le tui sunga akipei denin, tuipi kinong jeju lah a chun apeng jah jingin, panpi ngaichan apenpen jingin, gahuhdoh ding ati le ama jong thi tha teitei ding ahi phatnin anung che ngam tapoi. Chomkhat jouvin tuipi hattah sunga chun abolin apeilut in, alim amel akinung mu kit tapoi. Ama jong akicha valin, ahung pen jah jing le ahung king khangin, athilmu chu janmang joh ana hi khatai. Janmang ahi jing vanga chun alunggel anom tapon. Ajing jingkah a chun aloipa sajuh kappa chu aseipeh tan ahi. Aloipa chun gamlen ding bou chu agel khoh val jeh a chun, aloipa janmang chu imachan agelpeh tapoi. Pasal in janmang thu pou kitahsan ding ham, phalbi mang ahi bouve. Na ehhol, na thihthing lou jeh a hitobang janmang chu nanei ahi, tin tot tokop in adonbut in, imalou then in agelpeh tai. Gamlen ding chun avaikon lhon tai. Hiche nikho chu kidang tah in nikho dang toh abang behpoi. Juham vaham dan jong lamdang thim tah in aume. Gamlenga ache nahnah lhon vang a chun aloipa sajuh kappa maiso chu nidanga amaiso toh abang pon, pao jong apao nom behseh poi. Nilhum keiyin sa adel lhon in akap khah lhon jouse khatcha thi aumpoi. Akhonung le athikaina nung ho ajuijui lhon le achaina aum thei kit ji tapoi. Khat akap kit lhon jongle abep bep ahi kit ji tai. Khatcha akap lih lhon lou chu amanin jong kidang asa lheh jing lhon e. ache be lhon le mun gamla tah apha lhon tan, nisa jong mol pang lep ding koncha ahitai. Kinungle ding lah gamla mong mong hi kit ta, giden ding chu lah hithei kit lou, lungdong tah a aum lhon pet in, sasan khat ahung ham in, aloipan agep gep ma agah kap le adah kop tah khan, sasan chu akilih suh in, chomkhat jouvin athoudoh in ajam mang tai. Athisan potna nung chu ajui lhon le agamla cheh cheh in ajo jo nan, khojin in alap den lhon tai. In langa kinungle ding lah hahsa tah genthei, giden kit ding lah hithei kit lou, gilkel dangchah athoh lhon in, lunggenthei tah in hinkho amang lhon tai. Gentheina meipin jin khum lhon jongle sa chu khat beh kap lhon le agimna lhon beidom ding ahi. Hiche ni chun sa tampi akap lhon vangin khatcha akap lih lhon poi. Amanin jong nidang lhadanga asa kap lhon toh akibah lou jeh in kidang asa lheh lhon e. Ajo jo nan chena ding lampi jong ahe kit lhon tapoi. Hijeh a chun thingphung sangtah chung khat a akaldoh lhon in agamsung umdan chu ave lele lhon tai. Masanga lhang khat na, masanga alhat khah lhon gamsung ahilou jeh in, Naga ho chenna gamsung ahi phat na asuh asah ahet lhon lou ahitai. Amani umna gam hi gam gimnei tah ahi. Lhomi, gamnupi, chomnu, gamkaose chule lhangsampi kiti ho jong umji dan ahi. Alhangpi a Naga ho hi kaose atam kit uvin, jan teng le agamsung u chu ivet le lhumlheng leng le abangin, kaomei de tam tahtah aleng lahlah jin, agimnei ji lheh e. Chule gam gimnei tah mihem husa kiti kijakha louna mun ahitah jeh in, thilha jong atam lheh e akiti. Gah hetthei gam thilha ho chu Pheisam, Molthar, Zomi, Lhangnel, Husam, Maltong, Ngalgum, thilha kiti ho hi tam dehset dan ahi. Avel dung lhon a thingphung ho ahung kiling lahlah jin, mihem pen gin tobang abang le mi hung nui gin aja ji lhon in, ahinlah gollhang teni hi mi lungkhoh, mi hangsan, kichat neilou cheh ahi jeh lhon jeh chun, neokhat jong a-olmo lhon poi. Ahinlah itobang ahin to lhon ding seithei ahilou jeh in, kiging thim tah le khothe ngai thet in ameipum lhon kaosan akoi jing lhon tan ahi. Thingphung chunga gam le go avet lele lhon le, agal molpang langa meikhu amu lhon in, amanin jong mihem chenna hitei jinte ti kinepna lentah anei jeh lhon in, hiche kom mun chu ajon phei lhon tai. Ache che lhon le loupi tah a kisa song in loupi tah khat aga mudoh lhon tai. Songa kisa in loupi chu amu lhon phat in kidang asa lhon in, vet jong avet nom lhon e. In dang dang jong um kit lou, gammang lah a achangseh a kisa in loupi tah chu datmo lou thei ahipoi. Asunga gava lut lhon le mei el leng lunga akitih kit in, mei chun mit ti anei poi. Bu thuhsan akikoi jin, bu bouseh khuleng lunga um chu amu lhon in, mevang khatcha ajao kit poi. Amanin jong bu kithuhsa khuleng lung chu avet lhon le aducha lhon in, agilkelna lhon akibelap jinge. Aneinu aneipa mel akimu lou jeh in, ane ngam kit lhon poi. aneipa nga toh kopmin in kisah don ho chu ave lele lhunin ahi. Datmo umtah khat chu kot ho chu ahi. Iti kikha a iti kihon ham ti hi datmo umtah ahi. Akikha le kihong thei talou, akihon le kikha thei kit talou, in neipan bou abol thei tina ahi. Insung invel ho chu avet lele lhun le kelcha tamtah in lam jonin ahung kitol un, room sung khat chu ahin lo dimset tauve. Aumdan hi kelcha vahpa, kelcha ho hung kondohna pa chenna mun ana hi dan ahi. Tehse hon kelcha hi thilha hon ana vah u gancha ahi ana tiuve. Chomkhat aum kit lhun le in neipa ahung vailhung kit tai. In neipa kelcha neipa chu amul the thu jingin, amit tol let lutnin, atahsa sangin alenin, amit teni chu ahtui tebep ahi, abilkol teni chu godal tebep ahi kit in, akengphang teni chu bongkeng tobang ahi kit e. Amelset dan le ahoimo dan chu atepi ding aumpon. Kichat tijat jat aum jinge. Atilbom akikhai chol deh duh jingin anamset dan chu aseiji aumpoi. Anahkui jong khangbel tobang ahin, amitchang teni asanpeh kit e. Atuhkhuh langa abilkol khat jong aum kit e. Akhut jung ho jong tengcha muh bangin ahimse su jinge, asam jong abah the thu in, asam lah a chun sahitpi, lungmecho, lungtol, lungmul kiti ho avah metmut jingin ahi. Pon chun khat a naosen tampi ahin kichunin, khangbel sunga akangin naosen ho chu avet lhun le mihem ngen beh ahi. Naosen ho chu akap un, apeng un, akisaisai jing uve. Akan gop jou phat in naosen jouse chu akam sunga abah lut in kam khat bou asah tai. Kot ahin kha le akihong thei tapon. Bang le kot chu akihekhen thei kit tapoi. Mei kitina tapkong chunga chun sa kithilna satul tampi aumin ahi. Mihemte gogopna a aman ji dan ahi. Milen ho kigona thihtul, mineo ho gona ding thihtul, naosen ho gona ding thihtul atumtumin aum cheh in ahi. Chomkhat jouvin kelcha ho umna kot neocha jong chu agakhah bing kit tai. Kelcha ho chu atam uvin, vet nomnom aum uve. Kelpi, kelchal, agolpai, anu achal, chule anou jong tampi aume. Thilhapa chun gollhang teni chu ahin ven, kipah tah in hitin ahin sei tai, Vo mihem teni, nahung lhun kakipah lheh jinge, me ding kanei lou jeh a, me hola kana chedoh ahi, ahin ti. Gollhang khat pa, sajuh kap pa chun ahin ven, Nang hi tujan a ka anchah ding nahi, naloipa hi jing jingkah a kaneh ding ahi. Namel lhun jong ahoi thei jin, atui ding che nahi lhun e, ahin tin. Anui ham lah lah jinge. Masanga kichat tijat kiti ana hekhalou teni chu kichat tijat lungdon khoisatnan alo dim lhun tai. Akithing thing jing lhun in pao jong apao thei lhun tapoi. Lunggel ji kihuhdoh ding dan jong ahethei lhun tapoi. Thilhapa chun gollhang kut nikho a sajuh kap pa chu ahin man in, thihtul lentah khat ahin ladoh in, atohom sunga ahin thil lut in, meija ahin go pan tai. Gollhang pa chu akitom in apeng in anu apa akouvin, panpi ngaichan hatah in ahung peng in athi paipai tai. Thilhapa chun meija ago gep in, agep lai lai chu ane jou thuthu in, Chomlou kah in pasal chutipi chu ane jou kit tai. Agu ho jong apai mang poi, neokhat jong khen louva aneh chai jing ahitai. Aloipan thil umdan jouse chu amit tah in aven, akicha val in, akithingthing jingin, lunggel ji himhim ahetapoi. Vo Pathen, panpi bei, keima beh neihuhdoh teitei jin, vanlam aven, atao tao jing tai. Jingkah teng le kagolpa kibolna bang banga kei jong eikibol kit ding ahitan, i kati ding hitam. Kangailut tah, kasingsung ngaicheng koma neipuilut teitei in tin, amitlhi long chot pumpum in Pathen henga atao tai. Thilhapa chu a-oiva val behseh phat in a-imu mit del tai. Anah hai thethu jingin anah hai gin jong chu gammang sung akithong liu jinge. Gollhangpa chu akaka le hetman louvin ana imu mil del tai. Jan mang chomcha anei jin amang chu hiti hi ahi. Melmu khah lou pasal khat ahungin, thih tul ni chu gam gou am peh in lang, thilhapa mitchang teni chu sun jot nin ahung ti ahi. Hiche jou chun ahung khangdoh tai. Pathen vantil khat hi dingin tahsan aume. Ajan manga kisei bang chun thih tul ni chu agou am sel in thilhapa mitchang teni chu asutpeh le amit teni acho tai. Thilhapa chun na asa val in, gamvalai thongin apeng jah jingin akisen in, uipi sohmo bangin ahi, akisen jingin ahi. Keipi bahkai bangin ahut um le lut jingin, songbang chu achup le huipi gopi ahung kitho jingin, kolphe aphen akitom gin chu vanlai kehkhi bang abang jingin ahi. Gollhangpa chu kimandoh thei le ti bouseh chu jan khovah keijin aboipi tai, ahinlah amit hah le amit cho kibang lou ahi jeh chun upai anei thei jep poi. Alangkhat a gollhangpa dinga kisel dan ahahsa jep kitna chu ahile, muthim lhangkhal lah ahi kit jeh in kisel dan ahahsa lheh kit e. Thilhapa chu amit cho ta jongle a insung jouse achin pha ahi jeh in alampipi aum kit in amandoh dehdeh jinge. Gollhangpa chun kiselna ahahsat behseh phat chun kelcha ho lah a chun amo achop lut jing tai. Kelcha hon jong akicha kit un, ajam cheh lah lah kit uve. Kelcha agol pai khat hi, kelcha agol pai khat hi ajut jut jingin ahile, khovah kon lang a chun hiche kelcha chun ahin ngaidoh tan, gol khat bangin aum thei lhon tai. Mihem mel mu khah lou beh kelcha khat gasuh ngoi kiti chu thil bai ahipoi. Phat ache chen kho ahung vah tan, ganhing ju le va ho jong ahung jing tho pan tauve. Thilhapa in jong athi teitei ding akihet chet phat in, akelcha ho jouse lhadoh ding lunggel ahin nei tai. Kelkot neo chu ahung doh in, kelcha ho luvum chu khat khat in ajut in aban ban in alhadoh pan tai. Gollhangpa chun ama kingaipi kelcha chu aphahsam chunga adinsah in, ama a-op a akithol in, thilhapa chun kelcha chu atuntun ajutpeh a alhadoh le gollhangpa jong chu ajao than apotdoh thei tai. Pathen in apanpi mongmong ahi dan muchet thei jin aum tan ahi. Thilhapa chun kelkot chu akhah tup chet in, asunga gollhangpa chu um nalai em tin ahol hol nalai je. Mihangsang gollhangpa jong chu gilkel dangchah thoh pum in, khut goh kiuvin inlang ahin jon tai. Hiche ni a pat a chu kelcha ho chu vah cheh uva mihem ten gancha dinga ihin kivah khah u ahitai. Gollhangpa chu in agalhung in haosapu koma hetsahna report agabol in, haosapun akhomite jouse akhom in, gollhangpan jong thilsoh ijakai jouse asei in ahile, Mi jouse akap lou, alhisoh lou khatcha aum tapouve. Mi tampin lhilonpi cheh jongleu haosapu chanu chun apon adehset in amitlhin asomai akhu jengin ahi. Hiche nilhah chun jan khovah keijin mipi ka le mao aogin akithong liu jenge. Gollhang teni chena gamkaiya koimacha nungche kit lou din haosapun khamgahna thupeh khaotah aneitai. Athisa hung hingdoh tobang ahijeh chun selchal khat in alha tauve. Tuni chan geiyin hiche Map gam khel langa gamgim neitah sunga chun koima avahlut aum tapoi. Avahlut sunsun jong koima hing le dama hung kile aum ngaipoi tin akisei nalaije. Thusim akichai tai. Ingainom uleh lungset tah in like, share, subscribe eina bolpeh kit diuvin kahin tem uve sopi, goldei ngaitah teho.